Благослови, Высокопреосвященнейший Владыко. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Новопреставленной рабе Божией Параскеве и приснопоминаемым рабе Божией Иоанне покоя, тишины, блаженныя памяти их Господу помолимся. Господи, помилуй. Аминь. Господи, души рабов Твоих. Благословен еси, Господи, даждь мя оправданием Твоим. Священныя Твоея славы аще язвы наша прегрешими. Молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, новопреставленныя Параскевы и приснопоминаемого Иоанна, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй. Господь Бог учинит души их идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй. Знамение преподобных росу источил еси, и праведнаго жертву водою попалил еси, и вся благотвориши, Христе, токмо еже хотети, Тя превозносим во вся веки. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих. Господи. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, новопреставленныя Параскевы, приснопоминаемого Иоанна, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже, Бог всякия плоти смерть поправый, дьявола упразднивый, живот миру твоему даровавый. Сем, Господи, упокой души усопших рабов Твоих, новопреставленныя Параскевы, приснопоминаемого Иоанна, вместе светлее, вместе злаше, вместе упокойнее, отнюдуже отбыже болезнь, печаль и воздыхание. Всякое согрешение, содеянное ими словом или делом, или помышлением, яко благий, человеколюбец Бог, прости. Яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, Тобы един кроме греха, правда Твоя правда во веки, слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение и живот, и упокой усопших рабов Твоих, новопреставленныя Параскевы и Иоанна, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, новопреставленней Параскеве, приснопоминаемому Иоанну, и сотвори им вечную память. С праведными рабов Твоих, Параскевы и Иоанна.